Ben Süleyman Gönlükılmaz, ziraat mühendisiyim. Bitkilerin kimyasal yapısı benim özel ilgi alanımdır. Bugünkü konumuz kuru öksürük nasıl hızlı çözülür? Hemen başlayalım. Şimdi öksürük bizim yaşamımızı, uykumuzu son derece bozan, yaşam kalitemizi düşüren bir olumsuzluktur. Öksürüğün başlamasının iki nedeni vardır. Bizim solunumla ilgili birinci filtremiz burnumuzdur. İkinci filtremiz boğazımızdaki mukustur. Bu iki filtreye tozdur, yabancı maddedir, mikroptur, virüs, bakteri, alerjenler takıldığı zaman solunum kaslarımız refleks olarak bunu hemen atmak ister. Bununla ilgili çok güzel 4 tane kürümüz var. Hemen birinci kürden başlıyorum. Birinci kürümüzde zencefil var, limon var ve bal var. Şimdi zencefildeki en önemli madde zingiberol ve valinildir. Limonda da iki tane etken madde vardır. Bu limonene ve dilimonene. Şimdi balı biz niçin seçtik? Bal antioksidan, antimikrobiyal, aynı zamanda antiviral. Bununla ilgili çok güçlü bir yapıştırıcıdır. Bu karışımla beraber biz bunu aldığımız zaman bal oradaki muksa yapışmaktadır. Yapıştığı zaman zencefilin içindeki etken madde, limonun içindeki etken madde görev görmekte. Bundan bir yemek kaşığı yediğimiz zaman aç karnına öksürüğümüzü çok hızlı olarak büyük oranda gidermektedir. İkinci kürümüz kırmızı soğan, 3-4 diş sarımsak ve baldır. Yine aynen birinci kürde olduğu gibi kırmızı soğanı doğruyoruz. 3-4 tane sarımsak koyuyoruz ve üzerine kadar bal dolduruyoruz. Bu bal aynı zamanda tekrar muksa yapıştığı zaman soğanın içinde 452 tane madde var. Kimyasal madde. Sarımsakta da 489 tane. Bunlar birleştiği zaman, muksa bal tutunduğu zaman soğan ve sarımsakta içeren alin ve alisin büyük anlamda görev yapmakta. Bu da yine kısa sürede bizim öksürüğümüzü geçirmektedir. Bir yemek kaşığı günlük almamız iyi bir dozdur. Kuru öksürüğü hızlıca çözmek için. Üçüncü kürümüz biberiye ve baldır. Buradaki dikkat etmemiz gereken üçüncü kürdeki özellik biberiyenin saplı değil, taze olarak sadece yaprağının maydanoz gibi ince ince doğranıp bardak ya da kavanoza konup üzerine bal konmasıdır. Buradaki biberiyedeki en etkin kimyasal rosmarinik asittir. Rosmarinik asit tek başına 57 tane aktivitede yer alır. Bu alerjenden, soğuk algınlığından, antibakteriyelden, antiviralden ve iltihaplanmayı durdurma ile ilgili son derece güzel görev yapar. Biberiyenin kimyasına sizi boğmadan biberiyenin içinde kıymetli 4-5 asit daha vardır. Onları da özellikle söylemek istiyorum. Urusalik asit, palmitik asit, linoleik asit, aspartik asit bunlarla ilgili son derece etkendir. Biberiyenin içinde 626 tane kimyasal vardır. Bu biberiye ve bal karışımını bir tatlı kaşığı günlük aç karnına almamız durumunda öksürüğü büyük oranda gidermektedir. Gelelim dördüncü kürümüze. Dördüncü kürümüze geldik. Şunu diyebilirsiniz. Ot adamı iyi anlatıyorsunuz da evimizde değiliz. Yoldayız, misafirhanedeyiz, ofisteyiz. Bu kürlere nasıl ulaşacağız?
Bunun yok mu kolay bir yöntemi? Evet. 4. kürümüz daha çok birçok ürüne ulaşamayanlar içindir. Ilık suyu koyuyoruz. İçine de limon sıkıyoruz. Bu suyun ılık olması önemli. Buna ben 4x4 kürü diyorum. 4 saatte bir su bardağı alıyoruz. Ve günde 4 bardak alıyoruz. Yavaş yavaş içiyoruz ılık. Bu da yine bizim öksürüğümüzü büyük oranda giderir. Şunu da diyebilirsiniz. Bu 4. kür çok basit. Bazen en basit kür bazen en güzel olabilmektedir. Ot Adam'ın kanalını lütfen takip edin. Ot Adam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Size gelen her bildirim sizi hastalık alanından çekip daha sağlıklı alana ulaştıracaktır. Ve videomuzu Hipokrat'ın sözüyle bitirelim. Hipokrat der ki, yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.